Ok, nyob zoo na, nyob zoo peb tsoom mloog txhua leej txhua tus na. Hnub no ces rov qab muaj me ntsis uas teeb meem xov xwm lawm thiab ces yuav rov qab tau los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab yom. Hnub no mas los nag kawg na. Hauv teb chaws Nyab Laj los nag kawg ntawm peb lub zos ntawm ib ncig ntawm peb no mas los nag ib hnub no li. Vim rau qhov tias lub caij no ces 7 hli na yom, ces ntsis no ces nws kuj los nag 7 hli thiab na. Hnub no ces yuav los tham txog ib qho teeb meem xov xwm uas ntawm peb tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb na yom. Nws tau mag nom tswv Nyab Laj txhom vim nws lub txim yog nws nqa ib co yeeb ntau kawg na, raws li daim duab kuv muab tso rau nej pom lawm yom. Cov yeeb no mas ntsia xwb yeej txaus ntshai kawg lawm, ntsia cov yeeb no xwb ces yeej paub lawm tias nws ces yeej tu siab kawg na. Muaj zoo xaiv caij tsis caij yom, muaj zoo noj tsis noj, muaj zoo hnav tsis hnav, muaj poj niam zoo tsis puag poj niam, muaj me nyuam zoo tsis hlub me nyuam yom. Yus mus xaiv yus ib txoj hau kev txawv, yus mus xaiv yus txoj hau kev nyob nkuaj, yus mus xaiv yus txoj hau kev nyob tsev tsaus ntuj yom. Qhov no ib qho tu siab kawg ntawm peb tsoom Hmoob na yom. Txoj kev ua luam yeeb no ces tham mus tham los los zoo li peb Hmoob nws tsis pom dej das li na yom. Luag hais tias pom dej das mas siab thiaj nqis tiam sis kuv ntsia peb Hmoob no, tsis hais peb Hmoob, lwm haiv neeg twg los yeej li yom. Cov neeg uas nws nrhiav, nws xaiv txoj kev ua luam yeeb na ces zoo li nws tsis muaj qhov ua li Hmoob hais tsis muaj qhov pom dej das yom. Hnub uas nej pom dej das ces nej twb tsis muaj taw rov los lawm na. Hnub nej pom dej das ces nej yeej pom nkuaj huv lawm thiab no na. Pom dej das thaum twg ces nej pom nkuaj thiab pom kev tsev tub lawm xwb, tsev tsaus ntuj xwb na. Tu siab kawg. Tsuas cas hnub no ces qhov teeb meem hnub no ces yuav muab tham no na. Xws li nom tswv Nyab Laj tau muab tshaj tawm rau peb tsoom Hmoob paub ces hais tias nyob tau thaum rau sij yom, rau sij hnub uas xiab 10 hli 7, nyob ntawm lub zos uas Pov Xav, xav uas lub xav uas Loov Xab, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La yom. Cov bộ đội, cov tub, cov nom uas nyob ntawm lub đồn biên phòng Sơn La chủ trì lawv tau phối hợp thiab nrog cov uas phòng cảnh sát, cov cảnh sát uas đội điều tra về ma túy hauv uas công an tỉnh Sơn La no yom, thiab cov uas nom tswv nyob hauv lub huyện Mộc Châu thiab lub uas huyện Vân Hồ no yom, lawv tau phá thành công chuyên án ma túy yom, lawv tau txhom tau tus uas kwv tij Hmoob lub npe hais tias yog Zaj A Vwm no yom. Tus kwv tij Hmoob no mas raws li lawv ntawv Nyab Laj lawv sau li no mas vim tej zaum nws yog xeem Yaj na, nws yog xeem Yaj ho nws lub npe hu li Vwj no na. Nws yug xyoo 1989 no yom. Nws nyob rau ntawm lub zos uas Tag Ze, nyob lub xav uas Loov Luaj, lub huyện Vân Hồ, lub tỉnh Sơn La yom. Nws tau mag txhom vim rau qhov hais tias nws lub txim nws nqa yeeb no na. Ces kuv los tham txog ntawm cov yeeb seb nws npaum li cas yom. Ntawm no ces nom tswv kuj tso tawm hais tias, thiaj li daim duab peb pom ntawm no ces lawv kuj hais tias lawv tau txhom tau tus kwv tij no ces lawv kuj tshawb nrhiav ces tus kwv tij no nws kuj nqa 41 daim yeeb dawb na, 41 daim yeeb dawb ho ib lub xe ô tô yom, ib lub xe taxi na, xe ô tô, ho ob lub xov tooj thiab uas 4 triệu 800 txheeb, 4 lab 800 txheeb Nyab Laj na. Raws li uas cov nom tswv lawv txhom ces lawv tau nug tus kwv tij no ces tus kwv tij Hmoob no nws kuj tau qhia hais tias nws ib txwm yog tus kwv tij Hmoob no mas nws ib txwm yog ib tug uas tub tsav xe na, tub tsav xe uas tsav cov xe uas thauj cov qhua na yom, thauj cov qhua mus ua du lịch, ib yam tsav cov xe ô tô na, cov xe ô tô uas cov xe taxi uas nws tau tsav cov xe no thauj cov neeg uas tuaj mus saib teb chaws na yom. Ces koj yog tus uas tsav xe no thauj cov qhua no mus saib teb chaws rau qhov yom. Ces nws thiaj xav lawm hais tias nws yog ib tug tub tsav xe li no ces cov nom tswv lawv yuav tsis tshua ceev faj rau nws na yom. Ces nws thiaj li xav li ces nws thiaj li tau lợi dụng qhov no, ua li hais thiaj lợi dụng qhov no ces nws thiaj li tau mus, raws li xov xwm no ces nws thiaj li qhia hais tias nws li ntawd na yom, nws yog ib tug tub tsav xe li ntawd. Ces nws thiaj tau, nws xav tias nom tswv lawv tsis ceev faj rau nws ces tej zaum nws yuav nqa tau yeeb no yom. Tiam sis qhov no ces ntshe nom tswv lawv yeej ua ceev faj nws ntev lawm thiab yom. Ces nws thiaj li tau mus puag pem uas ntim teb uas Nyab Laj thiab ntim teb Nplog no yom. Ces nws thiaj tau mus nqa cov yeeb no ntawm ib tug txiv neej, nws tsis paub npe no thiab. Tiam sis kuv xav lawm hais tias qhov nws tsis paub npe no mas ntshe nws lam dag xwb los ho tsis li mas yog tej zaum nom tswv no tsis qhia peb xwb yom qhov no na. Vim rau qhov tias lawv tseem yuav uas tshawb nrhiav siab txhaum uas tau tus neeg ntawd thiab ces lawv kuj sau tshaj tawm saum no hais tias lawv tsis paub npe. Nws nqa ntawm ib tug txiv neej uas nws tsis paub npe no los. Ces nws yuav nqa pem ntim teb Nplog pem yuav los puag nram lub uas, nws yuav nqa nrad los puag nram lub thị trấn Mộc Châu. Ces nram no ces mam li muaj ib tug neeg nyob nram no txais no yom. Yog thaum nws nqa tau qhov yeeb nram pem pem los txog nram lub huyện Mộc Châu nram no ces nws yuav tau 80 lab yom, 80 lab nyiaj Nyab Laj yom, 80 lab nyiaj Nyab Laj na. Ces kuj yog hais tias yog ib qho uas hauj lwm uas nws yooj yim tiam sis nws tau nyiaj ntau kawg na yom. Tiam sis thaum uas nom tswv lawv muab yus txhom tau lawm ces hais tias kuj yog ib qho uas tu siab tshaj plaws yom. Ntsej muag ces yeej ntshaus ntsho xwb na, yeej tsis tham txog hnub yuav rov qab lawm vim rau qhov tias yeeb ntau dhau na. Thaum uas nws tseem nqa cov yeeb los ces nws kuj mag cov nom uas no raws li kuv tham saud lawv kuj tau muab nws txhom no yom. Thaum nws mag txhom tas ces tsis yog no ces nws kuj tau mag nom tswv Nyab Laj lawv muab nws coj mus kaw lawm na. Coj mus kaw ces lawv tseem yuav tshawb nrhiav seb puas muaj cov neeg uas, lawv tseem yuav tshawb nrhiav tus neeg uas nws tau nqa pem sab tom Nplog los thiab. Lawv yuav tshawb nrhiav tus neeg uas nws txais qhov yeeb no puag nram los lub thị trấn Mộc Châu no yom. Ces xws li hais tias qhov yeeb no ces yog nws 41 daim yeeb dawb na. Tus kwv tij no nej ntsia los kuj tseem hluas kawg thiab yom. Nws yog ib tug tub uas tsav xe na, ib tug tub uas tsav cov xe taxi uas koj thauj cov qhua mus uas sab teb chaws rau qhov yom. Kuj yog hais tias yog ib qho hauj lwm uas zoo kawg no ntawm peb hais Hmoob ces yog koj tau ib qho hauj lwm no ces kuj yog zoo kawg lawm yom. Koj nyob nram nroog xwb koj tsuas nyob hauv xe thiab koj tsav xe koj thauj qhua mus rau qhov sab teb chaws rau qhov los koj twb tau nyiaj, koj tseem tau nyiaj hli thiab koj tseem tau mus sab teb chaws thiab, nws yog ib qho hauj lwm uas zoo tshaj plaws lawm. Tiam sis ua li hais yus tsis txawj noj no yom, yus tsis txaus siab rau yus cov uas tam sim no yom, yus tsis txaus siab, yus tsis txaus siab rau txhua tsav txhua yam uas yus tab tom muaj tam sim no. Yus yuav xav kom muaj tshaj tiam sis yus ho tsis mus nrhiav txoj hau kev kom uas ncaj ncees yom, yus ho mus nrhiav txoj hau kev uas nom tswv txwv yom, txoj kev cai lawv txwv ces thaum kawg ces yus thiaj li tau mag txhom li no. Ces mag txhom li no ces kuj hais tias kuv xav nyob li uas hauv teb chaws Nyab Laj no ces yog nqa yeeb ntau li no ces ntshe ua tub tas sim neej lawm xwb na. Yog tsis mag tua ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Vim rau qhov tias nyob rau xyoo 2019 no yom, ces hauv lub ntiaj teb no lawv kuj tau tawm ib txoj cai hais tias txawm tag nrho cov teb chaws hauv ntiaj teb no txawm tus neeg twg nws yuav txhaum cai loj npaum li cas los yuav tsis pub tua. Tiam sis teb chaws Nyab Laj lawv tsis đồng ý yom, vim rau qhov tias lawv teb chaws Nyab Laj lawv tsis tau xav mus koom txoj cai no. Vim rau qhov tias lawv raws li nom tswv Nyab Laj hais mas hais tias yog cov neeg txhaum cai loj dhau ces lawv yuav kawg tau muab tua thiab no na. Ces lawv tsis tau mus kiv ntawv rau hauv txoj cai hauv. Ces yog koj ua luam yeeb loj dhau li no ces koj yuav mag tua los kuj nom tswv Nyab Laj yeej tseem tua tau koj na. Ho nyob ntawm lwm lub teb chaws mas kuv tsis paub lawm, tiam sis hauv lub teb chaws Nyab Laj no ces yog koj ua luam loj dhau ces koj yeej tseem yuav mag txhom, koj tseem yuav mag tua tau na. Yog koj ua luam loj dhau lawm vim rau qhov tias koj nqa cov yeeb no ntau dhau lawm, 41 daim yeeb, 41 daim yeeb dawb no mas tsis yog ib qho dog dig yooj yim na. Kuv xav hais tias tus kwv tij no ces nws yuav ua tub mus tas ib sim neej lawm xwb. Txawm koj yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas los ntshe koj yuav tau ua tub ntev na. Thiab vim yog koj yog ib tug, nws yog ib tug tub uas tsav xe xwb ces ntshe nws ho ua tau ntau lwm lawm es nws ho muaj nyiaj xwb, ho yog nws ua lom zem xub xub zaum no nws cia mag txhom mas nws yog ib qho uas tu siab kawg rau ntawm nws tus kheej thiab ntawm uas nws tsev neeg na yom. Ces tham li no yog kuj pab uas nrog nej tsev neeg tu siab thiab na, nrog nej ib tsoom kwv tij Hmoob tu siab thiab yom. Nej cov uas kwv tij theeb sia na, tus kwv tij no ces pab nrog nej tu siab thiab na, vim rau qhov hais tias nws tau mus, nej tus kwv tij no nws tau mus txhaum cai loj kawg na yom. Ces muab tham mus tham los no los kuj yog ib qho tu siab kawg ntawm peb Hmoob thiab yom. Kuv xav lawm hais tias kom peb Hmoob lwm yuav tsum paub cai thiab, yog nej tsis paub cai ces nej saib tus kwv tij no na. Tsis yog saib tus kwv tij no nej pom ntau ntau lwm lawm tiam sis nej zoo li nej pom deb dag tas los nej siab tsis nqig na yom. Ces li ntawd xwb na, hnub no ces kuv yuav los muab ntsis xov xwm li no ntawm tus kwv tij rau peb paub hais tias nws tau mag txhom thiab nws nqa teb chaws yeeb ntau kawg li no. Kuv muab tshaj tawm rau saum no kom peb ib tsoom Hmoob paub, peb pom peb yuav tsum paub ntshai thiab. Yog nej tsis paub ntshai ces ib hnub tom ntej no, yog nej tseem pheej tab meeg ua luam yeeb ces ib hnub tom ntej no ces nej yuav raug li tus kwv tij no ne. Ces nej yuav tsum muab qhov no ua ib qho kev kawm es yus txhob ua lawm na, yus mus nrhiav lwm txoj hauv kev ncaj ncees, txoj hauv kev uas nws tsis txhaum cai, peb ua neej peb thiaj yuav ua neej ntev, peb thiaj yuav ua neej ntev na yom. Peb ua neej thiaj yuav zoo, peb tsis ua neej tsaus ntuj nti li tus kwv tij no na. Ces zoo siab ntau ib tsoom Hmoob yom, hnub no ces kuv los tham no xwb vim rau qhov tias ob hnub no ces los nag ces los kua ntsis thiab mob caj pas na yom, ces zoo siab ntau na. Ces vim rau qhov hais tias me ntsis mob caj pas thiab ces yuav los tham lus lus me ntsis rau peb sawv daws tau mloog xwb yom. Ces zoo siab ntau uas nej tseem mloog kuv zaj xov xwm no los xaus no thiab. Nej yog nej pom hais tias nej zoo, nej pom hais tias kuv tham tau zoo thiab ces nej pab uas subscribe rau kuv thiab, pab txhawb nqa rau kuv thiab na, ces kom kuv muaj dag zog uas tham lwm zaj xov xwm lwm zaus zoo tshaj no peb mloog thiab yom. Ces zoo siab ntau na, peb mam sib ntsib dua lwm zaj tom ntej no.